Talabul ilm faridatu ala kulli muslim ka annabi gba zaa ka Naawuni siɣisi wahayi tɔna ka talabul ilm ilimi kam zaa nyɛla eh, baŋsim kam zaa din be shɛli polo ni musulimi di suri ka a baŋsi li. Okay. Ka a bɔri ka a doli li. Dinzuɣu ka n gba zaa daa doli yila maa. N daa ŋme yila maa wula ka n daa yɛli ya ni kullu nafsin zaa'ikatul mawt. To. Kur'aani ka di ka Kur'aan ni. Kur'aan ni yɛlimaŋli nyɛli ti wumdi afanim ni yɛra ni Kur'aan. Ni wailu man sahaba dunia. Eh, di daa ka eh, litaafi puuni. Okay. Man istakadda nafsa biha kana sira wa nadama. Bee maa jiri. La yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wula ka a yɛn je a kpee? A ku yɛli ni a je a kpee, to Naawuni gba zaa je a. Allahu akbar Allahu akbar. Nyini ti yɛn niŋ daa ni a sani chi o mayiɣisibu dali. Dunia maa, a-dunia mislu suk, dunia maa di ŋmanila, di ŋmahinli ŋmanila daa.